Suliffissaaleqisut amerlavallaat tikisitanit iningerneqarsimanerarlugit SIK-p inuusuttaanit uparuarneqarpoq. Sulisitsisulli allatut isumaqarput. Vi skal have de unge til at komme ud i virksomhederne og snakke med dem derude. Altså, de skal være mere aktive, tror jeg. Så tror jeg også, de kan få et job. Inuugujoq sisamanngornermi juulip 16-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Suliffissaaleqisut siornarnit amerleriarsimapput. Suliffissarsiortullu amerlavallaarneri nunatta avataaniit tikisitanit suliartortitsisarnerup atorneqarpallaarneranik peqquteqartoq SIK-p inuusuttaasa siulittaasuat isumaqarpoq. Nunatsinni suliffeqartut katillugit 25.600 imaluunniit 461-iupput. Taakkunanngalu 4.806 nunatta avataani inunngorsimallutik. Maannali kisitsisit kingulliit takutippaat suliffissarsiortutut nalunaarsorsimasut amerleriarsimasut, tassa nuna tamakkerlugu 3.592-iullutik. Suliffissaaleqisulli tikisitanit iningerneqartartutut maani SIK-p inuusuttaanit isornartorsiorneqarpoq. Taamaattoq sulisitsisunit sanasitsisunillu tamanna isumaqatigineqanngilaq. Nunatsinnut suliartorlutik tikisitat amerlavallaarsorineqarput. Isumaqarpugut aamma SIK inuusuttaanit taakkua amerlavallaarujussuartut tikisitat. Taakkulu ikinnerpaaffilerneqarnissaat kissaatigineqarpoq. Annerpaaffilerneqartariaqarput taakkua avataaniit tikisinneqartartut. Taava taamaalluni aamma nunaqavissunik suliffissaqartitsilertoqarsinnaagami. Isornartorsiuinerli sulisitsisunit tunngavissaqarsorineqanngilaq. Vi arbejder jo meget på at få flere i gang med en uddannelse. Amerlanerpaat ilinniagaqalernissaat sulissutigisarparput. Aamma inuusuttut sulinermik misilittagaqarunik kingusinnerusukkut ilinnialersinnaasarput. Taamatulli tunngaviliineq SIK-p inuusuttaanit ilalerneqanngilaq. Ilinniarsimasummi ilaat suliffissaaleqisuupput. Ilai nunatsinni najugaqartut ilinniarsimagaluarlutik ilaatigut tikisitanik tassa suliartortitanik aporfeqartarput. Taamaalillutik aamma ajornartorsiutaasarluni sulilernissamut imaluunniit atorfininnissamut. Inuusuttut 20-t 24-llu akornanni ukiullit juuneqaammat suliffissaaleqisutut nalunaarsorneqarsimasuni amerlanerpaapput, katillugit 98-iullutik. Taakkuli namminneerlutik suliffissarsiorsinnaasut sulisitsisut isumaqarput. Vi skal have de unge til at komme ud i virksomhederne og snakke. Inuusuttut amerlanerit suliffeqarfinneqarsinnaasuuppata, namminerlu qanoq iliuusissarsiortuuppata, aamma amerlanerit sulilersinnaassagaluarput. SIK-p inuusuttaanit isornartorsiuineq tunngavissaqannginnerarlugu, taamatullu sulisitsisut ilalerlugit Per McQueen nalunaarpoq. Per McQueen illoqarfinni tallimani sanaartornerup iluani suliffissaqartitsisuupput. Suliffeqarfiullu ittua toqqaannartumik apersorneqarusunngitsoq ima issuarneqarnissi akueraa. Issuaaneq aallartippoq. Sulisuut 250-iupput. Taakkunanngalu sulisut marluinnaat nunanit allanit tikisillugit suliartortitaraagut. Ajuusaarnarpoq ukiuni kingullerni tallimani inuusuttut uagutsinnut suliffissarsiortut ilinniarfissarsiortullu ikileriarujussuarsimammata. Nunaqavissunik sulisoqarusuttuaannavippugut sulisoqarusunnerusarlutalu. Nunatsinni imeqarfiit arlallit bakteriaqarpallaartartut nunaqarfiillu 63 procentii 2012-imi misissuiffigineqartarsimanngitsut ulluni kingullerni sammivarput. Nunatsinnili imeqarfiit nakkutigineqartarnerat aamma erngup imerneqartussap pitsaassusaasa qaffassarniarnissaa iliuuseqarfigineqaleruttortoq pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoq Mala Høy Kukku ilisimatitsivoq. Nukissiorfiit imeqarfiisa 2012-imi pingajorarterutingajaat bakteriaqarpallaarmata erngup imigassap qalaneqaqqaartarnissaa innersuussutaavoq. Tamakkua pissutsit uanga siulinni pereernikuusut ajuusaarnartorujussuupput, kisianni massakkut naalakkersuisup uani aaqqiissutissani ujaasigut arfineq-pingasut uuma allaaserisap innersuussutaa malillugit pitsanngorsaaniarluta aalajangeernikuuvugut. Soorlu misissugassanik tigusisarnerup pitsaanerulernissaanut suliniutit, saniatigut imeqarfiit nakkutigineqarneranut akisussaaffiit ersarissarneqassapput. Nukissiorfimmiillu imeqarfiit misissuiffigisarneri pitsanngorsaaffigiereerpaat. Ukiummi marluk sinnerlugit sumiiffiit ilaat misissuiffigineqartarsimanngikkaluarput. Det er bare ikke godt nok. Tamannalu naammaginanngilaq. Ilaginnarsisimasagullu naammassiniarsarissavagut. Sumiiffiit ornitassagut tamaasa 2015-imik angumeriniassavagut. Vi skal komme rundt. Tamannalumi pisariaqarsorineqarpoq. Inoqarfiit tamarmik imermik misissuiffigineqartarnissaat taanna anguniarneqartariaqarpiaq. Taamaalilluni nunatsinni ilisimaniassagatsigu imeq imigassaq qanoq peqqinnartiginersoq imaluunniit peqqinnanngitsunik akoqartiginersoq. Naak qalatsitseqqaaqqussutit massakkut quliusut ikilisinnissaat Nukissiorfimmiit sulissutigineqaraluartoq sumiiffinni mingutsitsisoqariasaartarmat qalatsitsinissamut innersuussutit nungulluinnarnissaat naatsorsuutigineqassanngilaq. Taamaattorli. Vi er ved at introducere nogle nye små bygdevandværker, som Nunaqarfinni imeqarfiliat nutaaliasut piginnaasaqarnerusullu atulernissaat sulissutigileruttorparput. Nalunaarusiamilu uani innersuussutit qaqugu tamakkiisumik malinneqalissanersut Naalakkersuisup neriorsuutigisinnaanngikkallarpaa. Massakkut aallartut akisinnaanngilara kisianni suliassat tigunikuuaat akisussaasuusut taavalu suliat naammasseriarpat aamma nalunaarutigiumaarparput. Imeqarfiliat nutaaliaasut Atammimmi, Eqalugaarsunni Qassiarsunnilu ukioq manna atulerneqassapput. Taavalu tikeraartitsinnut ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe aappaat uinilu Prins Henrik silagissuup ataani Ilulissanimata inunnit tikilluaqquneqarluarput. Tikeraat aammattaaq qulimiguulimmik Kangianut takornariarfitsik kusageqaat. Ilulissat. Angalanerup ulluisa arfineq-aappaat. Silagissuup ataani ataqqinartorsuit tikilluaqquneqarluarlutik nunamut niuinnaqaat. Kommer til udtryk, og som vi altid er stolt over, at vores gæster Nunamiiginnartoqanngilarli. Sermersuaq, sermersuaq, isigisarput taanna kisimiippat, isersuaq, persersuaq, ilassiserput taanna kisimiippat, qaqqarsuit aapussuarlu kangerluit sineriallu inuffigineqarput perorfigineqarput kalaallinit inuiattut ataatut. Angalareeramik takusimasartik pillugu aappariit ima oqarput. Det er jo en af tingene, en af de ting, som virkelig er den oplevelse, det er også at se det. Kangia takoreeraluarlugu takoqqillugu kusanaqaaq. Arlaleriarlutami Ilulissaniinnikuugaluarpugut Kangianilu timmisartoqattaareernikuulluta aamma. Takoqqilluguli kusanaqaaq. Uia aamma alutorsarsimaqisoq ima oqarpoq. Jo, så det er altid imponerende at se den natur, der er så stærk og så. Pinngortitaq taama kusanartigisoq nukittoortigisorlu takoqqillugu alutornartuaannarpoq. Aqagu tallimanngornermut EM-ip silamut ilimasaarutaa pisarneq malillugu naggasiutigiussanngorparput. Kalaallit Nunaat tamakkingajallugu silagissangatinneqarpoq seqinnarissallunilu sumiiffiilli ilaat putsilertarsinnaassaaq. Illoqqortoormiut nuianerussaaq ullullu naajartornerani sakkortuumik anorsarissinnaassalluni. Ataatsimut isigalugu nuna tamakkipajaarlugu arfineq-pingasut 18-illu akornanni kiassaaq. Avannaanili nillernerussalluni. Putsersunilu pingasut tikiinnarlugit kiassangatinneqarpoq. Nunatta kujasinnerusortaa ullup naajartornerani avannaq kangisimmik suffaasiartulissaaq kissatsikkiartulissallunilu. Tassalu ullumikkut sisamanngornermi juunip 16-ianni Qanorooq. Naggasiutigalugu takussavagut Nuummi meeqqat fritidshjem Qajaasarmiut Nuup qaqqarsuanik ukkuissamik ippassaq silagissuup ataani qaqisisimasut. Ukkuisissaq 759 meterinik portussuseqarpoq. Qaqissagaannilu qasujaatsuusariaqarluni. Aqagu allanik aasaanerani nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluassamaarniarisi.